Parlamentu Nasionál sei ratifika akordu haat kona-ba vistu ba pasaporte diplomátiku ofisiál ho nasaun tolu no transporte aéreu. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes, kinta ne'e hasoru malu ho xefe líder bankada sira iha Parlamentu Nasionál, hodi ko'alia kona-ba ajendamentu Parlamentu nian, liuliu atu diskute kona-ba ratifikasaun ba rezolusaun haat ne'ebé aprezenta husi governu iha plenária tersa semana oin. Entre rezolusaun haat ne'e, ida kona-ba akordu entre Timor-Leste ho Malázia kona-ba transporte aéreu ne'ebé atu halo operasaun husi Dili ba Kuala Lumpur, maibé iha sorumutu ne'e, deputadu sira husi bankada tolu hanesan bankada Fretilin, PD no PLP la marka prezensa. Rezolusaun haat ne'e maka ne'ebé hato'o liuhusi Komisaun B, komisaun ne'ebé trata asuntus negósius estranjeirus ho defeza seguransa. Tantu ida husu atu Parlamentu atu ratifika akordu kona-ba servisu entre governu Timor-Leste ho governu Malázia iha área aéreu. Tantu iha oinsá maka atu bele iha aviaun semo entre husi Malázia mai, husi Kuala Lumpur mai Dili, ne'ebé molok atu hala'o, sei Parlamentu Nasionál sei ratifika akordu ida-ne'e iha tersa mai. Sorin seluk, Prezidente Parlamentu Nasionál, Deputada Maria Fernanda Lay mós hato'o importánsia husi enkontru refere. Enkontru ne'e ne'e habitualmente ami halo para hodi determina ajenda ba semana oin no mós semana seluk tuirmai, haree saida maka atu tau iha ajenda. Tanba bainhira ajenda iha períodu da ordem do dia la iha, ami sei la iha plenária. Ne'ebé segunda oin ne'e mós ami sei la iha plenária. Ba tersa-feira, iha tratadu rezolusoens haat ne'ebé governu haruka mai, i ha'u prepara para bele aprova antes das férias do Natal. Tanba tuir ita-boot sira hatene, habitualmente ami tama férias do Natal iha dia 23. Mas to'o dia 20 kan, komu la iha ona buat ida, ya, hahú ona husi ne'e, ami sei la iha tan plenáriu. Ya, ne'ebé determina ona ba semana oin, ami só tersa-feira de'it mak iha plenáriu para ajusta ho governu. I antes do fim do ano, ami iha taka kontas, buat sira-ne'e hotu, Parlamentu mós tenke enserra nia kontas. Aleinde akordu entre Timor-Leste ho Malázia kona-ba transporte aéreu, iha mós akordu sira seluk ne'ebé mak Parlamentu atu ratifika hanesan akordu entre Timor-Leste ho Filipina kona-ba izensaun vistu ba pasaporte diplomátika ho ofisiál, akordu entre Timor-Leste ho Vietname mós kona-ba pasaporte diplomátika ho ofisiál, no ida seluk mak akordu entre Timor-Leste ho Índia ho asuntu ne'ebé hanesan. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.